Kadokave CM sir atum kabor-i pen ajok, kachipiduk pen ajok, si itum Nilip on behalf of Nilip MAC hoi pen neli alangliphan ning aklong pen kiru pipar. Abang ilitum isi chini nangji abang lalo, ilitum laso package do, 10 crore along package ke la auditorium ekta doji, lapen indoor stadium ekta do, lapen gallery la kethom vet. Si boundary lapen ladak boundary wall, lapen gate, field development, gate, lapen tower, transformer, tower lahai abang ke additional si ilitum klem pon. Chuhet ta itum chiklo jon aphrang engineer atum vang. Kadokave alangtum report chepon-etlo, lasi laso ateng pen itum CM sir 26 stadium along setame current kepiji aphan. Theke ladak jong itum pini itum ingpu-etlo, penap itum use lo pung current alam vangji. Lasi stadium along tin ta transformer, separate transformer kepiji aphansi alangli chingkilo lapen 26 nos transformer alangli nangpilo, lasi lahai setame prapjin pen dak install ko. Ilitum choro nangji education EM, Honorable Richard Tokbi, alangli kabor-i pen ajok education a-system abang asap-o papekji aphan, padevelopji aphan alangli kabor-i pen ajok ilitum theklonglo non kedamtang matric a-result, dei, matric a-result abang ke itum percentage mepik Kamrup district asong a-district aphansi itum kilit dunlong ke lake lamso kali. Dei, lake itum education a-system abang ke menmen chelarphit nangpo itum un-e. Lasi labang ke isi movement abang ke itum dun nangkokji lapen laso logot komane EM, komane MAC, never keklem pen itum kepachunji kali. Ilitum kadokave organization do-an, ladak dhorom pupe, political pupe, lapen even media atum setame laso education a-system paprangji aphan, padevelopji aphan ke itum bor-i nangji. Nilip Chokihola havar along kevang abang nangchetongdun, pasoni asai ason dokoklo. Kechengsi abang ke labangso a-sports complex kangpupon pu ta neliphansi labangso aman pen nangpiponlo. Itum kachinghon MAC nangphapon, lasi pedal ta bako labangso a-sports complex ahem an, la field abang tangtelang setame la ahem an ketang-etlo pulo, lasi dak nangpupon. Lo lasi labangso dak Nilip ahavar kepaphi hup pusi itum chipulo, labangso arat aphan isi thedung isi kosonlo ho, nong-e pusonsi pu nangpo dak. Lasi non pini dak ingpuponlo, lasi Nilip Sport Association aphan pini labangso pajirlo, lasi alanglitum arideng si doponlo labangso hem kethe auditorium pen chenglok indoor stadium lahai abang ke. Lalo lasi laso aphan kechengsi nelitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan choroji, alangli kabor-i ajoine si ilitum non a-Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphrang ke alangli Finance Minister alangli kedo ahutsi labangso tangka hangdunlo, lasi havar tin mate constituency tin aphan kuti kep tangka pi pajirlo, lasi labangso pensi labangso kimrang ilonglo, lam chitudun dolo. Lalo lasi pini arni ningkan phokep kechok ahut labangso nangkachihumri pen kevang, laso aman ke alangtum aphan choro parnangpo Central Committee KSA atum aphan. Lalo lasi ako isi abang ke kachoro parnangji abang ke lahelo, itum Nilip arat tame non abang ke paphipiklang pusitame kachingthurdun angthek pule pu nang. Adontin anutin aphan le rap-et-e pusitame, rap-et-e pusitame, kadokave pangrumpet aphan so kerappon. Labangso kachingthur avarsai keklempon. Jo labangso abang ke ilitum theklonglo, non dobom ilitum nangkejapon Doctor Tuliram Ronghang ahin pen keklempon. Lasi tovar mo het neli thanponlo, aphrang ke Diphu dam nangji pulotangte mathadet mathadet kosonsi paleji ma pu. Sitame non abang ke ghonta kethom pen nanglerok. Lason atovar keme itum longlo. Lasi ansose kevang-ilang tame labangso kachingthurji along tame ilitum Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum jakong horang pi. Lasi kave adim dolang, sitame Nilip ahavar ta jongsi, laso adim jongsi do pute jongpondetlo pute hadak pensi Art and Culture ahin pen jongsi kopine scheme nangle pute kipiponji aphan hadaksi bor-iponpo. Lason thaksi dak de pu dak Arnam Langpi ahavar along ta alanglitum ta longle chejongdunlo, allotment non puta longle, ma non puta hadak ta permanently klem longle. Ba hala non ako non aphi neli homosti lo Borjan ason thaklo, alongle jong-etlo, hala file ta pale-etlo, taman ta pini ta longle, allotment longle lang masi hadak ta klem longle. Lasi dak Nilip ahavar ta jongsi dak havar ame atum jongsi korane alongle jong pen itum ke dak. Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ahin pen ladak Chokihola Sports Complex along itum pini dak karcho lapen kachikimo aso amei padolo. Nelitum TDP amei ahin pen non chiklo jon bak dolo nelitum laso asai kedeng. Jasemet pet ke ningkan 1994 lapen ningkan 1993, 1993.